alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning, good morning, good morning. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw po kita ngunyan nin Sabado. Pizza 31 kan bulan nin Oktobre, taon 2020. Goodbye na sa aga. Welcome na sa bulan kan Nobyembre. Kaya lang po, na All Souls and All Saints data, babagyon pa kita ni Bagyong Rolly. Tapos sabo pa kita ka na gobyerno na rurusuan, magdaragsaan sa mga kampusanto dahil po kang pigiiwasan tang virus ining COVID-19. Ano ni? Nag-fluctuate sa tuyang kasuray ko 3 na ni o generator pa ni? Kasuray ko 3 na ini. O kaso bago kay mga tugang kaigwan in power interruption. Kaya gamit kay tanig dining generator. O ngunyan, nagbalik na po ang supply ni na kuryente. Balik naman kita sa sa Kasureco 3. Supply na naman kang Kasureco 3. Pangyayari dahil ni yung may mga barangay panganing dahil pang supply ng kuryente. Tapig chichik paman po ninda ang mga linya. Taday man basta-basta po yan nanda kukonektar or papabulusan kundi pa klarado. Masakit na. Kaya salamat sa Kasureco to tadig di sa may partikan na sa moyang studio igwang supply ng kuryente na. Sa lado technical yaon digdi sa studio Engineer James sa Oko, ang lalaking laging mabango. Nagwawalat pati na bango ni karondang James sa Oko. Still single, sabi ko kay Engineer James sa Oko, taday ka pa niya ako nag-aagom o nag-girlfriend man lamang. Saka na ngaya sir, hanap buhay ngo na ngaya ko matipon ngo na ngaya kong pakasal. Bago ngaya ko mag-probar na magpiraw, masakit ngaya ngo niyan. Kung mapakasal ka sa simbahan, simpre ngaya, gulpi ang gastos. Kung gusto ko kaya ngaya, pag kinasal ngaya ko, sa simbahan na. Pero pwede man niya kung ikasal sa padi o sa west. Gusto ko ngayon sa rarawan sana, sa simbahan na lang yata. Gusto ko may mga ninong-ninang, may mga abay. Saka ngaya dakol na bisita. Kaya nagitipon-tipon pa lang siyang mga more or less 1 million. Bastanti na niya ako yan sa pagpakasal mo, karundang James sa Oko. Masurti man sa imong pipirawon niya ako. Sabi bihira sa lalaki nag-iisip na magpakasal sa aago muna, no? Dahil minsan, gusto garo try and error na muna. Mag-relieve inang unang kita. Tapag nasunoan tangaya pareyon, para yung ugali ita, sa pag-try tang mag-iribanan na pag-sararuan, saka nga kita magpakasal. Nag-iisip sa simbahan, sa padi,
or sa mayor or sa west magpakasal. Pwede man po baga. Or magsabay na lang yan kita sa inapod na mass wedding na gigibukan na mga lokal na gobyerno. Na makakatipid pa nga kita. Ninong ta pa nga si mayor. Tipid pa mananggad ko na mass wedding mananggad ano. Igwa nga nagsasararo nga ni, may mga makuapo na, dyan na kinakasal sa mass wedding na inaapod ta. Ngarig maging legitimate na sendang mga aki. Once na mga nagsasararo na magkasararoan or dahil pakasal, but sabihin, legitimate pa pala ng mga aki. Ang apelyido pa lang kayan, dahil basta ipapagamit ang apelyido ka nama sa magiging mga aki. Sa inaapa pala niyan, kaya mapanibago na naman ng application para sa pagbago ng surname. Bueno mga tugang, sa information niya, undig si Tony Saison, ang lalaking bagong ahit, sa lalaki pala niya ako ton. Kung bako niya ako sa imo, dahil ko nakanood na mag-ahit ng bigote sa kabarabas. Tayo kakaiba nga niya ako, pag may barabas ka, garo ka niya ako si Ramon Bong Revilla Senior, maibugo niya ako sa imong bigote. Sa bagay nga niya ako, sabi kan ibang mga kaulay kong mga mister. Ngayon, Joey, magpaka-bigote ka man ngayon, maapil ngayon sa mga kababaihan. Ay niya ako, tama na sa kuya. Ang sarusan ang nagkakagusto sa kanang mumuot na babae. Buko niya akong kadakol na mumuot. Kaya nahiling ko si Tony, nag-ahit ng bigote ko niya na aga. Niya ako itong mabakal man daw lugod niya ako kung pang-ahit na maahit naman ako sa kuya nga kadang-kadang na bigote. Pangyayari ka ngayon, sir. Okay niya ako, okay malinig-linig pala niya akong hilingon. Ang lalaking mayong baraba sa bigote. Garo niya ako, pati ko naghubin niya ako. Garo nag-edad na sana niya ako kung 40 anyo. Sa transmitter site, sisiyan mga partner ta duman na idol. Lindon Toralio and si Rodel Cesar. Ini po ang sendong Kabicol Connection sa pang-Sabadong edisyon kan sa tuyang programa. Abot lang kitang 10 o'clock in the morning. Kaya dumampo sa mga matuod. Sa pera sa bote. Kadikit na pakonsuelo tama po naman kita sa kadikit kasudma. Ang nanggana sa 125 pesos si Miss Jinbi Baal ng Baaw Camarinesor. Maswerte man daw si Jinbi, matibayan maghula, pero may nanggagana. Congratulations sa nanggana, kasudma. Sa pangrulod automatic sumagana, ilulod tatulo. O ang klot ang unyan sa pera sa bote, 50 pesos hanggang 60 pesos, O, i-text na rin doon sa itong tuod sa 0948-241-7675. Bago magtapos ang satuyang programa, i-announce ta ang laman ng bote. Saka ramon ta kung na may magana ko niyan, ilulod ta po. Sa cellphone number na sa indong gagamiton sa pagtuod. Ang importante, may pangaran, si address, saka itong amount na sa indong simbag, Magayunan po bagang maray ang panahon ta. Sana dire-diretso na ni nagpapahiling lanit ngunyang kan haring araw. Sana dire-diretso na ni yung maging maray po ang panahon talig di sa Partikan Bicol Region. Although nahaadit kita sa mga ipinapaluwas na update ka na pag-asa, mapadapit sa kamugtakan ka na bagyong Ruli. Malata siribot-sibot ang satuyang mga local government units, barangay officials, ay nga city, municipal, provincial disaster management office. Para po siguraduhon na dahil magkaigwa kita in sudden flood,
mayong magkaralamos, dahil po may bugaan tubig na pwedeng darahong kani sa parte kan Bicol region na aagihan kan bagyong Rolly. Kaya nga ni an Camarines Sur garo nababandira na kita kan signal number 2. Dahil po kita pakatamyang magpasiguro mga radyo kita si mga dapat na mga kababayan tang naka-restar sa mga low-lying areas, sa mga landslide prone areas. Aram naman lang nindoon mga designated evacuation center. Habang maliwanag pa, may saldang pa, magtaga-evacuar na kita. Ano po para po mayong buhay na madanyaran. Sa mga weather bulletin as of 10:31, 20:27 a.m. Sa tuyang Iriga City official website maninda nag-a-update man po sa mga taga-Iriga. Si Typhoon Rolly ay nabayad po sa rayong 655 kilometers sa Tuo, Kakasiguran, Aurora, na padagos na tinatahak direksyon sa west sa dalagan na 20 km per hour. Nagkukusog na 215 km per hour. Arani sa Tahaw o gitna tapos 265 km per hour na bugsong hangin. Nahiling na din na garo may pagka-super typhoon mananggad. Pero yan pa na nagalayo-layo sa kadagatan. Base pa man sa iba-ibang forecast models na binabantayan sa Maray, pinapabayad na posibleng direktang aagihan kabagyong Rolly anpong northern na portion ka Bicol. Kaibanan po Camarines Norte, Partido area. Kita baga araniwan sa naman kita dyan sa Partido area. Lalo na ito mga taga si Roma. Magali kay mang kamo dyan Parting Tinambak, Sangay, Goa, basta Partido area sa good po Katanduanes. Anpong Camarines Sur, kaiba na sa lugar sa irarom ka Tropical Cyclone Warning Signal number 2 or Signal number 2 na po. Makakamati na po kita sa pagbugso-bugsong hangin. Kaya pala niya ako, dyan nagtukaw-tukaw ako sa luwas ngunyan. Niya ako makusugnaan na huyop kan duros ngunyan na may kusog na 61 to 120 kilometers per hour. Padagos po kamo mag-aantabay sa panibagong bareta sa panahon. Magpasiguro po kita ngamin kung kamo po nasa delikadong lugar sa flash flood areas or landslide area, mas maray ko na mag-evacuate na po abang may saldang pa kita. Di na kita mag-ulat pa ka-preemptive or forced evacuation kakanatong mga opisyal. Isina po ninyo kung nasari ang mga tinalaan ng mga evacuation center kakaninyong mga lugar. Kaya keep safe everyone. Sa ading bagyo, minsan pabor baguman ang dalagan pati direksyon. Kaya mas maray na pong pasiguro na kita. Magpasiguro ng pagkaon, tubig, flashlight, kandila, or kung ano pa, bulong sa kalintura or sa sipon, sa abo, sa kulog-tulak, sa diarrhea. Kung dahil pa ka mong malinig na gayong tubig na iinom, na may mga lugar na dahil pa man nagsasakat ang tubig gali sa prime water. Lalo na dyan sa Nawad. Pawara-wara man ang supply kan na tubig. Former Nawad, ngunyan tubig na buwa. Maray ko ni yung general manager kan Baa Water District na maurag ini. Champion na general manager sa Water District ini.
na mayong gayong reklamo ang mga concessionaires niya dyan sa Partikan Bao, Camarines Sur. Imbis natatabangan niya pa ang Partikan na buwa. Nasusuplayan paninda ng tubig inumon. Kundi, na problema man, taan na mga member consumers dahil man nakukontento sa serbisyong ipinapahiling kana bagong management ining tubig na buwa. Pambira, no? Aloy na ding problema man siton. O sa di man ka na tong lugar, may mga porsyon na napabulusan naman, na energize naman ka National Grid Corporation, ang mga KBA, sa Partikan Bulain, Baaw, kaya may mga supply na kita. Pero bako pang gabos, may mga porsyentong igwapa sana. May mga mayo pang supply ng kuryente. Kaya ang kuraho nga niyan, kanda pa nasusupply ng kuryente, sa Kasureco Tree Management, pabulusan naman sinda po ng supply. Ang kuraho man katong mga nagkasuruplayanan ng kuryente, salamat. At ang mga may higos, maskulado tang mga linemen, padagos na pigi-irahay sa mga posting nagpurukan, mga naglaylay na mga kable, nagturumbang mga batag, puning batag, mga kahoy, sanga, kung ano pang ramog, clearing, nagkaigong clearing operation. Kaya bako man sila mga Superman, tsaga-tsaga lang kita, pero magkakanigo na asikaso na po na ma-energize naman. Antes pa man kitang rapaduho na naman ka na bagyong Rolly. May kasunod pa pati si Rolly. Yaon pa baga si Sony. Ay, Sony. Pangyayari Igwa pa kitang kasunod na Sony. Ano na niyo? Di na baga nag-untok sa tuya pong ining pabor bagyo digdi sa tuyang lugar. Pero po sa tuyang Arsobispo kan Cáceres, panginginutan pangaji sa kaligtasan ka na mga kan Kabikulan sa bagyong Rolly. Importante po kaya so mga nagtutubod po na pangadyo ng pangsagangta, mga traji kita. So mga day nagtutubod, magpangadyi mang kiraray ka mo, makadaragdag na kamo sa persata. Na dahil kita rogadohon, dahil kita hagupiton, dahil kita bahaon, dahil kita madistroso ka na bagyong Rolly ta, nadidistroso pa sana kita kan bagyong Kinta. Taday pa nahali po ang banta, ang peligro na pwedeng darahon ni bagyong Rolly sa Kabikulan. Dahil po nga isa nagkukusog na high pressure area na iyo ang nagatutula ka ini para bumaba sa iyang dalagan. Mauugma kita kung ang dalagan, ang hiro ni bagyong Rolly pataas ng pataas. Na kung ini parababa, daugong ka na pressure, high pressure na bumaba, ririmatiyong kita ka ini. Mas kinangani po sa forecast kan Pag-asa, posible daang tumugpa o maglandfall sa Partikan Aurora and Quezon area. Kaya man panginginutan mismo ni Diocese of Cáceres Archbishop Rolando Tria Tirona, OCD, DD ang pangajion, panalangin o ang pagdarasal ng Orasyo Impirata at yan pong alas 12 nin pagkauto, asin alas 3 nin pagkapon, siring man alas 6 nin banggi. Tayo ni anapig hugutan taning kusog ining pangajion na Orasyo Impirata. Kung ini sarabayanta
pagmati ko, dadangugong kita kan sa tuyang kagurangnan. Nailigtas naman kita sa piligrong dara. Kana bagyong rolita. Dahil pa kita tapos magrelimpya. Kan mga iwinalat na distroso kaning bagyong kanakaging bagyong kintay. Gawa na naman na map. Lamasa sa tuya. Por Diyos puro santo Diyos ko. Asin Diyos natin. Sana iligtas naman po kita. Mas marengani magtaga Santo Rosario Philip. Tataw ka man mag Santo Rosario, tayo kan mag-lead nyo niyan. Iyo baga, bago pa mag-oras yung pirata, kita digdi sa RPNDC ka, mag Santo Rosario kita. Pero dahil nailing ko si Philip mo niyan, iyo ang malid kan Santo Rosario. Sige kang piling-piling, tayo ka pwede magpara piling-piling. Mag-disponer ka ng Santo Rosario kay Ma'am Kayla. Siging piling-piling si Philip. Dahil kaya kumalid kang Santo Rosario pa di. Nagkukuraw na. Si Ma'am Kayla na lang lugod kung dahil mo kaya. Pero po, importante, magtaga Santo Rosario. Pagpatak at siya na alas 8 na pagkabanggit tabaka at siya na hapon pa lang mamatitan na uran. Amakon mong 2 meters na pwedeng tubig bang darahong kayo eh. Dahil may kaibanan pati daning makusog na hangin si Ruli saka makusog na uran. Pero bako lang po ang Bicol Region na gustong iligtas ka na pangadyon ta na papanginutan kan sa tuya pong Arsobispo Tirona. Kundi kaligtasan man kan interong mga Pilipino kana mga lugar na pwedeng agyan po kani yung matakan na bagyong Ruli. Na expected posibleng mamati tanan na uran kani na hangin at siya na banggi sa aga pwedeng maglandfall na or sa agang Domingo or sa amay na Lunes. Iniman pong OCWD Bicol, igwaman na koordinasyon sa DepEd tanganing gamiton na mga eskwelahan bilang evacuation center huli sa bagyong Ruli. Uy si mga may nabasa daw akong pigpost kan na Barangay San Juan garo pangapunan maninda sa sa DepEd na kung ini kaya po bagang pinirsama na gayo kan DepEd na magkaigwa po ring blended learning modular classes or online classes. Pero intiro po dang nasasakitan. Ini pong mga kamagurangan tabak usa naman saro ang estudyante, igwang may 5 estudyante diyan, may 4. Dangan naghahanap buhay ang mga parents para may makakan, may masustenir sa pang-epokan mga estudyante ninda. Dahil po sa siring kaning sistema, ibang mga magurang na bako man gabos professional, nakatapos sa koleyo, nasasakitan man. Dahil sa kadakol-dakol na subject, kadakol-dakol na gigibuhon, pati mga estudyante magurang problemado. Kundi man nakita maginibo kanin tayo na po inyo ang nangyayari. O ngunyan, inaaragyan pa kita ng bagyo, kaya anong makuko ang gayong konsentrasyon sa pag-adal kan mga kaki na kita iiwas kita sa COVID-19. Tapos sige manggiraray ruluwasan mga magurang, masubmit ka to mga dapat isabit sa eskwelahan na mga inansira na mga modular, printed modular kan mga estudyante ninda. Kaya rugado manggiraray. Kaya sana ngaya daw ko na dahil nakuta na ngaya pigpursang pinospone na ngayaan na school year na ini 20 to 2021 dahil kaning COVID-19 na grabing kaulangan ng inaaragihan. Kundi dahil naman po action kayo ni na DepEd tayo na. Maana kita may ginibot aros sa
Si iba nga ni mga eskwelahan, nagsarado ta. Maayong mga nag-enroll. So iba, ginibo na sa mga isolation facilities, yung mga nagustong eskwelahan. Ungon yan, tamay bagyo na naman kita, ang OCD Bicol, nakikiulay na naman sa DepEd, tangaling gamito na ng mga eskwelahan bilang evacuation center, huli sa bagyong Rolly. Pero nagtugot na po ang DepEd Bicol na ipagamit sa mga evacuees ang mga eskwelahan katakod ka naghuhumang bagyong si Rolly. Ini ang kinumpirmar mismo ni Gridel Nas para pahayag kan OCWD Bicol. Kasunod ka na mahiwas na preparasyon kan opisina katuwang ana Puwersa Armada kan Pilipinas, PNP, Bureau of Fire Protection, Coast Guard. Kaiba na po ang iba pang ahensya di gobyerno. Alagad nagpagirumdum po ang OCWD na kaipuan manggiraray na sunodon sa mga evacuation center an magkakanigong protocol. Takita po may mga health protocol pa sagod sa ngunyan. Kaipuan gayod sa mga evacuation center, social distancing pa manggiraray. Kaipuan pa manggiraray, magsurulot gayod ng face mask or face shield. Por Diyos puro santong buhay tayo ni dahil kaning pesting COVID na salot na ini sa kinaban. Ay grabing perwisyo po. Binabagyo pa kita. Nagkadistroso pa sa tuyang mga kaumahan, mga sira, mga agricultural products, mga fruit-bearing trees, mga gulay, mga gulay na dapat pakinabangan, nagragragan. Arog kan mga tapayas mo niyan, barato eh. O dyan sa buwi, piskilled man na nangyari. Sa danaw kan na buwi, sa nagkapirang barangay, kaya grabing logi man kan mga piskadores, maging kan mga fish operator, ano. May ipakitang hilang sa mga urig. Grabe na ni. Gutom naaabuto na naman ka na mga Pilipino. Lalong pagtios, garo naman kita ka ni mga ulod na mainguwa. Or manok na isang kahig, baka makapang matuka hanggang sa 5-10 kayas baka mayo pagkita nga matuka. Ayan ang mangyayaring kapag tiusan na naman dahil kang babayuhon pa kita ni na panibago na naman na bagyo. Por Diyos, por Santo Diyos ko. Grabe na po ang kastigong inaabot Ano daw anak minsay kan sa tuyang kagurangnan sa mga tao sa enterong kinaban kaning pisting COVID na ini. Siguro po dahil po sa nagiging Diyos na kan iba sintabo o ang kwarta kaysa sa iya. Baka yun ang gustong ipasabot na mensahe. Na kung ang tao nasa kamurawayan, napapanglingaw na sa Diyos. Diyos, kwarta ang pigyo Diyos. Ano po? Garo itong istorya baga katong sa Biblia na may sarong pinauranan ning kalayong lugar an sa tuyang Sodoma gay dito, an sa tuyang kagurangnan. Ta itong mga gintong pilak alahas iyo ang sinasamba na kan mga tao, ribultong gibo sa Bulawan. Dangan mayo ng pakundanan an mga immorality. Grabe na garo na mga hayop sa mga tao. Garo na mga ido. Kung sisay masangkayan, amo na. Mayo ng respeto, mayo ng ginagalang na batas ng tao o Diyos. Basta si kaugmahan lang kan kasiraman sa buhay nindaan sa indang pinag-iisip. No, nauyam an sa tong kagurangnan. Kaya kinastigo po ang mga taong ito. Haros gabos to nagkagaradan. Siguro niya ako ang mensahe kan mahal na Diyos, magbagong buhay kita, magkaigwa kitang repentances. Magpakatotoo kita na may Diyos na nakakasakop sa tuya
Dahita pag-intermisyon ang pangaran kan sa tuyang mahal na Diyos. Tawan sa napig-intermis yan, kastigo ang aabuton ta, damay kita kan nag-intermis kan sa tuya pong kagurangnan. Kaya iyon ang naniling kong nangyayari. Tana sa Biblia yan na dapat honor your irespetuhon ta asin na tantanin na pinakahalangkaw na respeto ang sa tuyang mahal na Diyos, ang sa tuyang kagurangnan. Once na pinag-ulog-ulog mo ni, iuhulog ka man sa kumunoy. Iyon yan, mamamatian ta, damay sa ibang mga maray. Ayun ba ka? Ano, pastor? Ayaw pala na sa kuyang barkada. Yan yung si padi kong idol, Edda Bandol. Sa totoo lang, station manager mi ini, kampanahon. Pero pastor pa siya, kaya sige siyang irit. Ayaw pala dyan, dahil ko manarisa. Nagtitimo man akong kadikit sa Biblia. Pasensya ka na takulang man ang knowledge ko sa Biblia. Kundi niya ako yun ang obserbasyon ko, manager Ed Bandol, idol. Saro ini sa respetado tang broadcaster sa Bicol region. Yun ang nangyayari. Once an intermis mo ang pangaran kan na sa tuyang kagurangnan, sakit, asin kastigo ang sa tuyang aabuton, nasa 10 commandments bagaya, nasa 10 kasuguan nga ni na inutan sa tuyang kagurangnan, ikaduaan sa tuyang mga magurang, honor your father and mother. Magsunod ka lang kaya, hindi kita kakastiguhon, o kaya sige daw, intermisado na maamu, kundi ka badason. Kung may magiktik pa, diba, magkaihi ka. Okay, araw kayo ni po ang nangyayari sa hiling-hiling ko. O bino, alagad daga pagiramdam po na OCD, na kay puan man giraray na sunodon sa mga evacuation center at mga magkakanigong protocol, tanganing makaibitar sa padagos na paglakop kang COVID-19. Digdi po pati sa ringkunada, karon nagcha-champion na baga kita sa Iriga. Nagadadakol na po ang mga COVID cases. So, dapat triple ingat po kita. Ang importante, sunodun ta ang health protocol. Ang pangapudan kan mga nasa gobyerno. Purod-pud na ang dila ka papagirumdom. Nauubos na ang kwarta kan gobyerno sa kadidipinsa kang COVID-19 na dahi taman ni nahihiling. Maray ko nahihiling taning virus na tatapirangon talang niyo. Talsik na ni. Kaso ang gobyerno nag-aagrangay naman. Maski nga ni si Presidente Duterte, alos magkaluwa-luwa na. Dahil po mauubusan na ang kwartata sa kadidipin sa kaniyong COVID-19. Saka kung magpapara-positive, naobligar pang magpaswab test ang gobyerno mabayad. Lampas gayud 4 milyan. Sa Manila nga ni, mas mahal. May pinapalayas na nga ni duman na mga nag-swab tab, mahalon man niya yung singil. Pinapasarado na. Kaya nasa to yung gobyerno. Pero may marinig sa Bicol, medyo barbara to. Pero ang 4,000 labi, bagong suba-suba na po yan, ha? Okay, dapat magasunod po kita. Bawal magparapakirinuman sa sarong baso. Na piglips to lips na kainuman mo, subaso, ililips to lips mo pa, tamatagay ka naman. Kung 10 ka mo, 10 ka mo nagre-lips to lipan. Pasensya na sa words na pigagamit ko mga tugang. Tayan ang berdaderong katotohanan. Dahil na kita magparapaligoy-ligoy pa. Kaya nga ni pinagbabawal na po sa mga lugar ang pag-iirinuman ninalak. Pero kung dahil nindo kayang tiuso na dahil makalablab ning arak, at least magtigsararo ka mong baso. Kung may pulutan man, bako lang sarong kutsara ang gamiton. Tama, lips to lip na naman kamo kang kutsara. Kung 10 ka mo, 10 na naman kamong ma-relips. Kung may nag-positive sa COVID, ubos kita. Kaya dapat mag-isip, magkaigwa po na halangkaw na disiplina kita. Ini man ang mga namamanwaan ta, tuyaw katutuyaw po ang gobyerno ta. May ordinansa na nga ni kita digdi. Na bawal pong magluwas sa harong na mayong sulot na face mask kung maluwas ka mo. May sulot man na face mask, yaon sa kuko. Nagsasaod, magdiyang ka mo sa saudan, mahiling nindon mga naka-face mask, yaon sa kuko. Kaya pang nagtaram, talsik ang laway sa katubangan.
So, official man ko na, nagsunod man sa gobyerno na magsulot ng face shield, yaon man sa buhok, ginibong kopya. Una iling na po nindong kapasasawayan niyang kanibang kakusungan. O kaya po, dyan, nagdadakulaan na COVID. Sa mga okasyon man, may mga okasyon na talagang dain na pupugulan, pero siguro po talagang sunod kita sa mga policy o patakaran kan sa tuya pong gobyerno. Kung nabu ka mong magsunod sa patakaran kan na gobyerno, kamo man sana po ang masaper ka ni. Padangaton nindo ang sadiri nindo, padangaton, mas lalong padangaton nindo ang pamilya nindo, takon maulakitan nindo ang sa indong kapamilya. Dangan po, ining nagpagirumdom OCD sa mga protocol tanganing makaibitar sa padagos na paglakop kang COVID-19. Tinawanan nindoon kan ospital o kan na opisyal nakadaklan kan mga evacuation centers ang ginagamit mo niyan na isolation as in quarantine facilities, kaya nagkukulang sa evacuation center oras na magtamaan na bagyong Siroli. Ako para sa kuya, abang may liwanag pa, si mga yaon po na mga residente sa mga harababang lugar, mag-iskosar ng mag-evacuar. Aram naman nindo kung saan ang mga evacuation center nindo. Mga designated, ha? Lalo na itong mga nasa landslide prone areas. Dahil na laton na force evacuate pa kamo kang gobyerno. Or magkaigwa pa, dahil na ka magalat kan mga preemptive kan sa ito pong gobyerno. Dapat kamo na mismo ang magkusa. Araw katong nakaaging mga kalamidad, igwabagang natambo na ng pamilya dahil may naglandslide. Tas si mister, nakipag-inuman pa na nagrarapado na ang kusugkan bagyo. O mga mister, mas maog mabaga kung nagkakaigwan ng kalamidad, yaong ang mister sa kataid ni Mrs., kataid kan mga aki. Nagdidisposisyon na, nag-iinguhan na magdisponer ng pagkakan, may liwanag pa. Dahil na maghalat kung sa rin nagrarapado ang bagyo, madiklom ang palibot, saka lang marulwa sa harong, ta makikidagit, makikilipat sa harong. Lalo na po itong mga data mampigaano po sa mga tugang ta na mga nakairistar sa mga low materials na mga harong. Data na po alaton pang lokabon pan na atop or dingding nindukan na bagyo. Mas maray ng pasiguro, dae man kita tamaan ng makusog na duros kan bagyong Ruli. Dae man kita tamaan pero magpasiguro po kita. Para zero casualties kita, tayan man po ang kagustuhan, pangapudan. Kana sa tuyang gobyerno, si Governor Mix Villaferte, pinag-red status na baga. Red alert status ang Camarines Sur, kan sa Ropang Aldaw yan eh. Magin po ang lokal na gobyerno, kan Rinconada area. Aros naghihiriro na. Nagpaparelinig na kan mga kanal. Nagkiklearing ka na mga lugar, mga tinampo. Maging passable sa mga bihikulo, ang tubig, dahil magkaigwanin na sudden flash flood sa tuyang mga banwaan pati na syudad kan Iriga. Diyan sa may parte kan buhi. Ang structure po sana kan culture structure po kan buhi, dahil man po pagbiglaon kung in kaso maglangkaw ang tubig, baha. Taan tipon kan tubig, digdi po sa parting ibaba, ang apektado Iriga, Nabuha, Baaw, Bula, Bato. Pag biglang buksan yan ng structure kan na tubig sa buhi, kita lalantupon man ng tubig ba? Kaya dapat may culture structure yan. Na halimbawa, kung tag-init, nagkataon El Niño phenomenon, so mga paraoma, mas hababaan na porsyonin dang level, kaysa duman sa Danau, tan mga piskadores nangangaipong tubig para sa tilapia, para sa tabyos. So mga paraoma, tal kumusta nangangaipong man po ng supply ng tubig.
So may sukol lang yan na sinagsusobra, nadagos duman sa mga parauma. Pero kung tagtuyot, daya abot ng tubig, ta simpre, daya man pwedeng matuyuan so fish cage kan mga piskadores sa Danao. So arag po, pero kung nagtaas ang tubig, daya pwedeng biglaon mong buksan yan, gate valve kang at tubig dyan sa buhit, ang arig po, na dahil kita digdilang tupan ng tubig. Ano po, dapat saro yan sa adalang kan National Irrigation Administration, kan lokal na gobyerno, magkaiguan ng tamang koordinasyon. Kung sisayin dapat na mabuot, sisayin dapat na may poder, na mayong barasulan pag abot kan na panahon na magkaigwa po kan siring na kalamidad. Ano po, iwasan ta po na danyos. Ano po, may impormasyon man digdi na ang lokal na gobyerno kan iriga planong paiwason po ang serbisyo sa mga senior citizens. Ngunyan na panahonin na pandemya. O mga senior citizens, aram ta na priority po kamo kan sa tuya pong gobyerno. And although day kamo nakapag-celebrate ketong Senior Citizens Day celebration, pero okay lang po yan dahil po sa pandemic, pinagbabawalan po sa mga edad 59 pataas ka ito, na dahil magpararuluwas. Barita po, iyo ini, plano ngo niyan, napaiwason kan lokal na gobyerno ang serbisyong tinatao sa mga senior citizens sa siyudad kan Iriga. Iyo ini, pinahayag ni Consyal Sani Maestrado, top-notcher city councilor kan siyudad matapos na aprobaran ang sarong resolusyon na hinahagad sa DSWD na maging katabang ang baska sa 36 na barangay sa pagdistribuir kan mga ayuda sa senior citizens arog na sana urog na ang social pension. Ini pong social pension na dakulang tabang man po ini, lalo na kung madagdagan pa ang kantidad. Asin iba pang benepisyo. Nagtutubod po si Consyal Sani Maestrado na importante nga mapangatamanan na salud asin pagbuhay kan may mga edad na digdi po sa satuyang syudad. Sa paagi kan pagtabang sa opisina kan DSWD, na minsan nasasakitan na maitao na ayuda sa senda, ngunyan na pinapangaladan sa paglaluwas ang mga senior citizens na 65 years old pataas. Minsan po talaga, arog po kayan ang social pension na abala nga mai-release. Pero nagtatabang po ang local government para po tulos na mai-release sa endo, sa endo po nga mga benepisyo. Miski nga ni sa Kasureko 3, ang mga senior citizens po, kung in kaso bill nindo, ang konsumo nindo, dahil nalampas sa sanggatos kilowatts, siguro 5% man ang itataong diskwento sa mga senior citizens. Mag-apply po kamo, simple sa naman po, barangay certification ang kaipuan kayo na isubmit sa karitrato and ma-fill up kamo ng form. Pag na-process yan, pag nagbayad ka mo, may diskwento ka mo. Inda lang sa prime water kung igwaman itinataong diskwento sa mga senior citizens. Sa mga plete, sa pamasahe, pampublikong lanadan, igwayan. Lalo na sa mga restaurant, kung nakamumaka ka na mga senior citizen, daralang nindo ang ID nindo, ang card nindo. Lalo na sa pagbakal ng mga bulong sa mga drugstore or grocery, baka taang kamo kayo na priority. Kaya dapat sa mga establishment, may priority lane dapat sa mga senior citizens, including PWD, and sa mga buntis na mga misis. Minsan mayong special lane, mayong lane para sa ente. Nakikisabayan pa man sa mga hoben. Pira de los Obos, may mga hoben man na may mga hobenes na gusto sindapaan manginuta na magpila. Dahil lamang pagbigyan ng mga bados. Lalo na itong nagpapamimi pa na nakapila, nakakahirap.
mas lalo naman pong uugod-ugod na si senior citizen na mayong kaibanan minsan nakasugkod, dapat po taan ng priority lane. Kang gwardyas, kan establishment, kan kahera na dapat pakiulayan sa mga nainot na pila, pagbigyan ta na po ini. Na iyo ta ng inot na entertainon, maintindihan ta po sinda. Arog sa naman po yan kaya, ano po. Bakong iniiwal pa si senior citizen, kan ibang mga hobbies. Importante man po na magkaigwa po ni Gea, nasabing opisina kung si Isay ang mas tatawanin na prioridad, sa lambang barangay na minsan iyo pa ang ginigikanan kan mga reklamo hali man sa mga senior citizens. Bueno po, ako ma-announce na kan na pera sa bote. Aratsan, ma-commercial lamang kita bago kita magpaaram sa programa. Ay, bago pala na ako magpaaram sa programa, palayugan ko daw nin happy birthday. Kaya ako sa ina itong nag-request na pakigreet man nga po, sir, na happy birthday ang sa kuya ngayang aki. Paabotan ko po nin happy birthday si Stephanie Bildad. 13 years old na pala siya ngunyan, na aldaw na Sabado. Sa imo, Stephanie Bildad, happy birthday, and may you have many more birthdays to come. And birthday greetings from your mother, si Christine Bildad Gamban. Asin sa imong bilog na pamilya, mga friends, siring man digdi sa RP and DCKI. Liwat, happy birthday kay Stephanie Bildad ng Iriga City. Siring man si Leonor Rason, nag-aantabay man, nag-watching sa programa. Good morning from Naga City. Thank you so much, madam. Siring man si Nansa Villarreal of Naga City, sa mga grupo sinda ni mga parasomba sa Sarong Mall dyan sa Naga City, nag-watching sinda sa Satuya. Kaya pala niya ako mga siksi ini abang gagayo na namimintinan na kagayunan ta sinda pala nagsusumba pirmi. Sige man watching sa Satuya pong programa. Thank you so much, Madam Nansa Villarreal. Regards to you sa imong grupo. Siring man si Leonor Rason na sige man ang gayon, no? Nag-watching si Belen na si Belen nag-watching man Aribalo kang Naga City. Sabi niya, sir, ang kalalogong ko po bako si Gretchen Barreto, sa totoo lang. Sabi ko kay kasudma, ang kalalogon niya pala tamis di sound sa paggiling ko, si Gretchen Barreto. Ang reply niya sa kuya sa Facebook mo niyan, bako po talaga sir kalalawgong ko si Gretchen Barreto. Ang kalalawgong ko po ngayon si Melissa Mendez. Ay, pala ay okay, thank you so much for listening and watching my radio program. Alias Melissa Mendez pala siya. Kaya pala niya ako ang sigyang gayon, ano. Maray pa niya ako ining sa tuyang mga parantabay ta. Ay, anyway, stay safe po kita ka, boss, ha. Stay healthy po. Ang pera sa bote. Pera na nga nito. Si Cloto Sendo, 50 to 60 pesos, di ba? 54 pesos. Lingon na. Kung sisaya ng gana. Aber daw, ang ula ko ay 52, Rosbaal. 51, Jinbi Baal. 55, Maria Charity Cortez. 56 pesos Alex Baal. 52, 51, 55. Mayo pong nakatuod, sorry 56. Sorry, better luck next time kita. Salado Technical, Jim Soko. Sa information Tony Saison, Lindon Toralio sa transmitter site, and Rodel Cesar. Ini po ang sendong amigo
Kabicol Connection, Joey Habana Lim. Salamat kan sa inyong pagantabay. Standby sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol, Cyprus. This time check is brought to you by Mr. Gerardo Navarez, LTO Chief, Iriga City. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. This time check is brought to you by Mr. and Mrs. Olimpio June Dininia and family. Pangako sa pag-iingat buhay. Iniibig ko ang aking pamilya, Sila ang rason ng aking paghahanap buhay. kaya hindi ako magiging pabaya. At sa aking pagbabalik trabaho, Iingatan ko ang aking sarili. Magsusuot ng mask. maghuhugas lagi ng kamay. Pananatilihin ang distansya sa ibang tao. Ito ang ambag ko Para sa sarili, para sa pamilya. para sa bayan. Para sa ating bukas. Ingat buhay para sa hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang eyeberry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata pareho. Pero mula nung gumamit ako ng eyeberry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil ng aking mata ay luminaw. Salamat po sa eyeberry, luminaw po ang aking mata. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Talagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang 969 Yashaw Enterprises. Sinda nag-o-ofresir nin pinakabaratong presyo sana. Arugan mga minasunod, kompletong school supply, tools, electrical supply, kitchenware, glassware, cosmetic, toys, party needs. Asin man lain na klase nin appliances. Kaya sa gabos nindong pangangaipo, madya na, pasyaran, ang 969 Yashaw Enterprises. Wholesaler and retailer. Sigurado, barato, garantisado pa. Ang 969 Yashaw Enterprises. Inipagsasadiri kan mabuot na si Mr. Charlie P. Cheng. Makukuha sa Highway 1, Barangay San Roque, Ciudad nin Iriga. Anumang paglalakbay ng Pilipino, sasabayan ng Petron. Ang mga naglalakbay para makausad sa buhay, may kasabay sa daan. Ang mga naglalakbay ng malayuan, may kasabay sa patagalan. Para sa inyo, Petron XCS, our excellent cleaning system na nagbibigay ng better engine protection, improved combustion, and more mileage. Kaya bawat patak, maaasahan sa paglalakbay ng Pilipino. Petron XCS, kasabay sa lakbay.